Qual é pessoal? Boa noite, N ta spera ki tudu algen sta fixe. Pessoal, N sta li na kaza, N sta ta odjaba un vídeo ki un brother faze i konpartilhadu na Dexa-m Sabe Cabo Verde. N ka sta li pa mi N ponta-l dedu, nen pa mi N fla-l oh kel-li kel-la, nau. N sta ben fala un kuza au kontráriu di kel ki el poi na se Facebook i tanbe N ta spera ma Dexa-m Sabe Cabo Verde ta konpartilha es vídeo li so pamodi Ten ten alguns vídiu ki ta bai e ta ser mutu negativu pa txeu pesoas. Dja N kustuma fazeba vídiu sobri kel-li, N ta fala di pesoas, pur izénplu, N respondeba Sakis sobri fla, oh, prubléma ki el pasa na Mérka. Ok? Pa nhos ki, pesoal, pa nhos ki sa ta odja alguns vídiu negativu sobri Mérka, xa N fla nhos un kuza, ami é kabuverdianu, ami é orgulhozu. Kel-li é pa kel, kel-li ka pa ningen ki sta na Mérka, kel-li é pa pesoas ki sta la na Kabu Verdi ki txeu bês ta txiga un vídiu negativu sobri Mérka i antis es intende es ta fika ku medu pamodi gósi li na na dexa-m sabe dexa-m sabe Kabu Verdi es konpartilha un vídiu di un un kabuverdianu i faze ta mostra kuzê ki es ta pasa nel na Mérka pesoal na Mérka ten difikuldadi sin. Ten difikuldadi. Ten óras ku ta pasa pa un momentu difísil, sima un kualker otu país. Kel-li é sen dúvida. Mas, N ta fla nhos, pesoal ki sta na Kau Verdi, si parse un oportunidadi pa bu ben pa Mérka, mas, obi dretu, si bo bu ka ten un trabadju bon, si bo ten un mau trabadju na Kau Verdi ô bu ka ten trabadju, ki Deus da-bu un oportunidadi pa bu ben Mérka, Si kre dentu un maleta fitxadu ku un banana, si kre tomau 10 dia ki bu sabe ma bu ka ta more, ben pa Merka. Ok? Na Merka bu ten aportunidadi mas di ki na Kabu Verdi. Ok? Kel-li ta bai pa kel algen spesifikamenti ki ka ten un trabadju. Pamodi na Merka, Ok bu ta txiga na merka ve sen trabadju ok e ka pamo e me fasil nka sa fla mo ta txiga mas si bu ka teni trabadju bu teni dukumentu digamus pur izemplu kel algen ki ta dukumentu ave bu podi disgadja governu e mo ka teni dukumentu mo omi mo teni dukumentu mo ka teni trabadju bu teni bu podi teni resebe algun tipu di ajuda abo go bu ta djuguta pa kel otu ladu. Ok ok N ka sa ta fla ma é pamodi ma li é paraízu Mo ta sai di Kabu Verdi mo ta ben Merka mo dja entra na paraízu No é ka kela ki N ata fla Ma N ata fla-u ka bu obi vídius negativus ki ta bai sobri ta fala di Merka Oportunidadi parse pa bu sai di Kabu Verdi si kre dentu maleta ku un banana bu roda bedju pa Merka Ok Odja xa N da-u nhos un izénplu Kel-li é pa nhos ki sta na Kabu Verdi Sinplis. N ata uza izénplu ki ata fala di jelu. Kel mos la faze vídiu ta mostra di jelu kel-li kel-la, odja kuzê ki sta sta déntu di el kel-li kel-la, déntu friu. Na Kabu Verdi, kantu di nhos ki ta sta déntu di sol ta kexa ma sta kenti, ma sta kenti dimás? Kantu di nhos ki ta sta déntu sol ta kexa ma sta kenti dimás? E nos é tudu ta faze kel-la. Ok, mi N ta baba ladera, N ta sta dentu kalor, N ta kexa. Gosi é ben Merka, N ta kexa. Nton, kuzê ki N krê? U pontu é kel-li. Xa N da nhos izénplu. Ok, kel mos faze vídiu ta fala di jelu, kel-li, kel-la, bandera di Kau Verdi riba karu. Obi li, oji N ten prova. Oji mi ku Tairu Costa, na kel mesmu jelu ki kel brother la sa ta sa ta mostra nhos izénplu kel-li, kel-la, pamodi mi N ka sta ben manda-l boka nen nada di kel-la. Ma el ta mostra nhos kel-la pa txeu algen menti fraku, ta da nhos medu. Obi ma ka nhos dexa kela pa N fla nhos pamodi. Oji kantu ki N odja kel jelu ki N labanta sedu parmanhan dentu sajital ki N oi ma jelu sta na txon, N ranja amigu N bai N ba linpa kel jelu. Dentu di seti tal N txiga kaza N sai N para onzi tal. Nhos sabi kantu dinheru ki nu fazi mi ku Tairu Costa. El é nha tistimunha. Nhos komunika ku Tairu Costa ta fla, Nu faze 340 dóla. Kel-la na dóla, na Kau Verdi, si dóla sta dretu, ta da nhos 30 kontu dentu di 4 óra. Na nos dos, nu parti kel dinheru, nu pega 170 dóla na mô. Djobi? 170 dóla, 170 dóla na Kabu Verdi, pa bo, ta da-u 15 kontu. I si dóla sta dretu, ta da-u 16 kontu. Kel-li sô un izénplu. Kel jelu ki kai foi bon. Dja N bai, dja N bai, dja N fai 170 dóla na 4 óra. Fla-m kantu algen ki bu sabe ki ta faze kel-la ô ki ta faze 15 kontu na un mês na Kabu Verdi. Ya, nu ten renda ki é karu, nu ten kel-li, kel-la. Mas bu ta ben, bu ta luta, vê bu ta pasa difikuldadi, sin bu ta konsigi. Ten txeu algen ki krê ta fla ki fladu di Mérka kel-li, kel-la, krê ben paraízu. Nau! Ten gentis ki ta ben ku sorti, tene família li ô amigus ta da-u apoiu. Má ten txeu di nos ki ten ki ta ben di nos pa nos. Ami, grasa Deus, N ben atxa nha pai li. Mas ten otus ki ta ben di bo pai. Ben sinplismenti bu ranja bu trabadjinhu, bu renda un kuartu. Odja, bo bu ta ranja un trabadju undi ku ta fai, si kre, oi, normalmenti bu ta, si kre bu fai 300 dóla. Obi li, 300 dóla pa simana, abo si bu ben ki bu renda un kuartu bu ta sobrivive. Pamodi bu ta kre, si kre renda un kuartu na Brockton, bu pode atxa trabadju minimu bu ta faze 300 dóla, garantidu. Si kre sen dukumentu, bu ta renda un kuartu na Brockton 500 dóla ô 450 ô 550, ku kel 300 dóla pa simana, na 4 simana bu tene 1200. Si kre bu paga renda 600 dóla, si bo é un algen risponsável, bu ta faze dretu na vida. Pamodi el é ku ta ba ta djunta, bu ta midjora, bu ta midjora, bu ta midjora, ta faze dretu, ó ku ta xinti di kuartu dja bu ten bu própiu kaza, sen ten apartamentu. Djobe, alvês, txeu bês, si bu ten kabésa, klaru, é pa uza kabésa. I sobri konparandu ku Kabu Verdi, Kabu Verdi é di nos, mi mê N ta ama nha país, má kel-li N ta fla nhos, sô pa nhos ka dexa txeu vídiu ki nhos ta odja ta ba sô pa párti negativu, ta tenta poi nhos medu di Mérka, nau. Obi li más un kuza, sinplismenti, ontonti sta nha amiga na ospital ku se mininu. Mininu staba duenti pamodi karu ki rabida ku el kai la déntu rubera. Djobi, kel karu ten siguru na Kau Verdi. Karu era responsavel pa kuida di kel mininu. Karu ka kuida. Mininu, minina sai di ospital. Nau, na ora di sai di ospital ki dadu alta. Do, i, i ospital ka ta dexa minina sai pamodi e ka paga tantu dinheru. Na Merka, bu ta ba ospital na Merka, es ta rabentau bariga di li ti ki txiga li na garganta, ki ta kusta kantu mil dola, bu ta sai bu ta ben kaza. Dja bu obi? Ó ku ben kaza es ta mandau karta si bu ka tene bu ka ta paga ok si bu ka tene trabadju ki ta da dretu ta intxi bu ta intxi siguru es ta odjau kantu ku ta ganha di akordu ku kila es ta djudau ranja siguru ki bo bu saúdi é inportanti poi na fin di dia ma yo ten saúdi kila é inportanti kila so un izemplu ki N ta dau ten kau ten situason ku ta bai bu ta intxi un papel e podi tomau si kre 5 anu 6 anu 7 anu Bu ta intxi un papel ma bo kel-li ku ta ganha, ma bu kre ranja un kau ku ta ganha, paga akordu ku kel ki bu ta ganha. E pode txoma-u tenpu pa bu ta podu na lista sima tudu otu algen, mas ku tenpu es ta da-u kel-la. Djobe, bu ta ba high school, bu pode fla di grasa. Bu sta duenti gosi li, bu ta txoma anbulansia, es ka ta distrinsa-u si bu si bu ten dukumentu, si bu ka ten dukumentu, si bu é riku, si bu é pobri. Nau. Ambulânsia ta txiga frenti bu kaza ta panhau. Ka nhos dexa mentalidadi di pesoas ta ben ku uns vídiu negativu pa nhos ki sta na Kabu Verdi ta fika ta poi na internet pa poi nhos medu, ok? Ami N ka sa ta fla, mas un bes nhos obi-m dretu, N ka sa ta fla ma Merka é paraízu, mas ku bon kabesa na Merka bu ta subrivivi dretu, si kre sen dukumentu. Ami N konxe algen sen dukumentu ki tene dinheru guardadu mas ki mi. Ki ten más ki txeu algen ki N konxe. Txa bo, é pamodi go, txeu bês a ka odja algen ta ta pâpia txeu, é pamodi es ta ben, es ta fika sô na iluzon di ten kel-li, kel-la fási, dinheru ka ta txiga, es ta fadiga, es ta kai déntu lama, di la es ta ben fla, Mérka kel-li, kel-la. Nau, é ka Mérka ki é kulpadu, kulpadu é kel algen ki da moléza. Pur isu, úniku kuza ki N ta fla kel vídiu li, ok, dja sta noti, N ka debia nen staba kel-li, pa N ten txeu otu kuza faze, N ta da nhos konsedju pa nhos ka bai pa kes pesoas negativu. Ok, sima N fla nhos, bu ta ben Merka sen dukumentu, bu ta ranja un trabadju minimu ku ta ganha 300 dola. Ku kel 300 dola, si bu é un algen ka dodu, ka inosentesa, ki dja bu sabe di undi ku ben, ki dja bu sabe difikuldadi ki bu ten, ki dja bu sabe bu meta, bu ta txiga la. Sima N fla-u, 300 dola pa simana, na 4 simana, ki ta ki ta da un mes, é 1200. Na kel 1200, dentu bosta inda, Bu pode bai na un kriolu dretu avê bu ta atxa un kuartu pa 500 dóla. Si bu ka atxa un pa 500, atxa un pa 600. Abo na 600 po paga un kuartu, tudu kuza inkluídu, bo bu ka ten ki kunpra ropa tudu fin di simana, nen tudu mês. Inda bu tene 600 dóla. Inda bu pode manda 100 pa Kabu Verdi ô te 200. Ta dipende ki tipu pesoas ki bo é. Dja bo bu ta pode sobrivive, bu ta kuida di bus família ki sta na Kabu Verdi. Na Kabu Verdi nu tene txeu minis ki ya sai di skóla, ok, ki ta kre pelu menu un trabadju normal, te di sekretária ka ta atxa. Na Mérka si kre bu sai di koléjiu, pelu menu algu bu ta atxa di faze. Oji N da nhos un izénplu sinplis, N labanta, staba txeu jelu na txon, N txoma nha manu Tairu, nu bai nu ba linpa sinó nu faze 340 róla. Di la nu raparti entri dos, é 140. Ta da 15 a 16 kontu ô a 17, dipende kantu ki dóla sta. Na 4 óra, fla-m si nhos ta ganha kel-la na Kabu Verdi. Kel-la é un izénplu, é ka poi kuza di tudu dia. Mas trabadju bu ta atxa. Agó, N ta fla-u, si bu ten bon trabadju na Kabu Verdi, un bon vida, ki bu sabe ma sta estável, kuza sta bai dretu, fika la. Ku bu trabadju, bu kuza dretu, N ta fla faze bu vida la na boa, ok? Mas ka bu dexa kes vídiu negativu. N ta pidi dexa-m sabe Kabu Verdi, sima nhos konpartilha kel vídiu di kel mos, pa nhos konpartilha kel-li tanbe. Nada kóntra kel mos. Kuza N sta da nha opinion, ok? Pamodi aves bu ta atxa pesoas ku menti fraku, kes tipu di video ki nhos ta konpartilha la ta panha kes pesoas ta tra-l mural. Mintira! Ami orgulhozu kabuverdianu la di fora orgulhozu te dimas. Si N tinha un bon vida N sta moradu na Kabu Verdi, mas oportunidadi ki Merka dja da-m na Kabu Verdi N ka tinha. Algen ta traze mi Merka dentu maleta. Nha donu ben dentu kes barku ku ta rema na kes tenpu ki ta toma nen ka se kantu mes pa txiga Merka. E grasas a nha donu ki nha pai ben ki oji nha pai dja pon li. Kel é so un sinplis izenplu. Ki oji N tene nha mai djuntu ku mi, ki oji N ten un apartamentu ki nu ta paga renda, ki oji N ten un meza, N ten tilivizon, tudu kuza, pratu, kudjer a vontadi. Na Kabu Verdi N ka sabe si N sta li na fora o mortu o dentu o Ô dentu kadia. Pur isu, ka nhos obi kes kuzas negativu ki ta ben. Ago, sabe mó ta ben Merka, ben ku pensamentu pozitivu forti, ben ku meta, ma ka kuza di ben kunpra i Gucci belt ô Jordan ô tudu kuza di. No, ben djo sabe mó ben midjora vida, tudu ta bai dretu. É ka sô fé, klaru, bu ten ki ta fé na Deus, Deus ta djuda-bu. Pamodi Deus ma dja da-nu vida ku saúdi, é pa nu djobe ku kel otu. Ben ku mural, bu trabadja, ka bu npo. Sô ma yo ka bende droga, bu ka furta ô ka mata. Ka dexa kuzê ki algen ta fla-u, bu trabadja. Ami sima N fla, oji N panha nha pá, kantu N oja kel txeu jelu na txon, ami na un dia N ka, txeu bês nen bu ka ta konsigi faze kel dinheru. Djobe, na kuatu óra N faze 140 dóla. N txoma nha amigu, nu bai nu ba xobra, sinon na kuatu óra nu faze 170 dóla, u ta diskulpa-m. 170 dóla kada un, ki ta da 340. Pur isu, ka nhos obi kes mensaji negativu di Mérka ki txeu algen ta da nhos. É ka pamodi ma Mérka é paraízu, ka pamodi ma ka ta pasa difikuldadi. Má txeu bês, si bu pô kabésa, ki bu sabe bu méta, ki bu ki bu organiza kuzas dretu, bu poi bu planus dretu, bu ta pode sobrivive dretu. Ten algen sima N fla nhos ki ben Mérka sen nada. Ben ku un kalsa ku un kamiza bistidu, oji ten un, dos, tres prédiu dentu Mérka. Pamo es trabadja ku kabésa. Ago nhos ka nhos dexa vídiu negativu ta poi nhos ku mau ideia di Mérka. É ka si nau. É ka si. Txeu kuza ki nhos ta odja ki nu ba Kau Verde é pamo nu ta trabadja kansadu, nu ta djunta nos dinheru pa nu bai pa nu a pasa sabi. Ka simé. Mas ka nhos dexa txeu negativo ok pessoas negativa mi si sta na kau vê dinheiro kem pega na mo na merca nka ta pegaba el nunca djobi nhos ka nhos unico razon ki ata fai kel video li nta pidi dexan sabi cabo verde pa partilhal tambe pa txiga na kes pessoas pamo es ta panha video negativo es ta compartilha ki ta panha txeu alguen ki oportunidade podi parsi ta tra mural ami nkonxe alguen ki ben merca sem nenhum familia ale so na da expediente pa e cumpra se casa Na un anu, dos anu e kunpra karu, ale gosi sa ben kunpra se kaza. Ave sen dukumentu nhos ta pode sobrivive na Merka kanpion. So ma djo ben ku jus. Pamo mi nkonxe txeu algen na Merka sen dukumentu ki tene vida boa. Pamo e trabadjador e ka ben na bazofaria ku nosentesa. Ka nhos liga kes video di kes pesoa negativu. E klaru ki si bu ben ku rapadura bu ta kai na lama. Ko ben da paduru, ko ben Merka pa atxa ten da paduru pa kai na lama pa un kulpan. É ka kila ki N ta fla. N ta fla, ben Merka ku juiz, bu trabadja sen prublema, bu faze bu metas, bu planus, tudu kuza, bu sabe kuze ki bu, pamodi ki bu ben pa li. Bu ta subi, bu ta sai. Sima N fla, na Kau Verdi bu ta sta na ospital, bu ka ta tene dinheru pa bu sai, abo pobri, karu ta rabida ku bo la di baxu, es ta larga-u la pa bu koka. Ok kes kes seguru di karu ka ta kubri ali karu ta da na bo o ta rabida ku bo sima kel na Kabu Verdi la dinheru ku ta dadu si bu ten kabesa ki ku bon kreditu ave bu ta kunpra un kaza kila N sta da nhos so izenplu pa nhos mostra nhos diferensa mas enkuantu ali bu ta bai sen sen bu ta debe ospital inda bu ta bai ospital ki bu saudi é kuza mas inportanti ospital ta atendeu na Kau Verdi bu ta bai ku mininu Karu ta rabida ku bu mininu la di baxu i txeu otu situason siguru ka ta kubri, es ta panha-u, es ta fitxa-u dentu di ospital dipôs ki eu ten dias ô mezis la angustiadu, sen tratamentu ki bali, sen kumida, sen nada, inda es ta fitxa-u, bo go ku bu mininu ka tene dinheru, ka tene komu trabadja, es ta fitxa-u inda pa bu ka sai. Ka nhos dexa kes mentalidadi la nau. Kel algen ki ta ben ta fala mal é ka pamodi, más o menus nhos intende kel parti li dretu. Ami rapazinhu. Kabuverdianu, N ka meste fla nhos, la di fóra, la di fóra, la di Saltu spesifikamenti, agradisidu ki oji N tene pé dentu Mérka, ok? Ami N ben li, grasas a nha pai, sin, N tive oportunidadi ki txeu algen ka tive, oji N tene nha mai li. Fla-m na Kau Verdi pa manda nha mai si kre pa ba ti Maiu si N ta podeba. Ka nhos dexa mentalidadi di pesoas fraku panha nhos pa nhos sigi-l. Ok nhos txeka otus ladu nhos intende kuza dretu. Merka ku ben ku kabesa sen bazofaria ku nosentesa bu ta bai lonji. Dexa-m sabe Kabu Verdi kel vídiu li N ta pidi nhos ami nen N ka ta pidi nhos ami ka di ken ki pidi nhos pa nhos partilha vídiu ma N ta spera ma nhos ta poi kel vídiu li na nhos pájina pa kes pesoas ki dja odja kel otu vídiu di kel mos ok pa ka fika ku mentalidadi negativu ta atxa nau ma Merka dentu friu Kabu Verdi ten kalor dimas kalor tanbe dimas ta due ami N kexa kalor gosi tene friu N ta kexa friu N ten kuze mas ki N kre tudu ten. Pur isu ki ten ropa bu ta bisti, pur isu ki ten luvas bu ta poi, pur isu ki ten karapusa nu ta poi, pur isu ki ten te maska si ten bu ta poi. Pur isu nhos dexa di konpartilha kes vídiu negativu ta poi pesoas ku medu ben Merka. Ten txeu izénplu, ami N ka ta fla nhos so, mas ten txeu izénplu di pesoas ki ben di nada, ki ben di Kau Verdi di nada ku kalsa ku kamiza, ok. Xa N ka nen da nhos izénplu di nha pai sedu. Es é ben pamodi nha donu, mas é ben li sen família li. E tene kes irmon li ki nen es ka konxe. Se pai móre, e ben li, ok? Sen nada, es ben li, tudu kes fidju. Oji oja nha pai undi ki sta, ok? Kel é un izénplu ki N ta da nhos. I ten txeu otu kabuverdianus ki nhos pode uza izénplu di el. Pur isu, ka nhos dexa Mensajis negativu, kes vídiu negativu ki ta podu ta mostradu kel-li kel-la pa poi nhos na medu Merka nau. Merka é kau di ben sin si bo sta na kau verdi, spesialmenti si bu ka ten un trabadju ki bali. Si bu ten un bon trabadju fika la, bu sta bon ok na boa. Mas si bu ka ten un bon trabadju ki kau sta bu mariadu, oportunidadi parsi si kre dentu maleta ku un banana si kre tomau 7 dia pa bu txiga, so bu ka ta mori, bu ben pamodi li ten oportunidadi si bu ben ku kabesa.